Dofane jati hne shinija gui tongo bubagra podit kishor manik kote burma kusung kusung bishiro mui Tripura hawo bubagra bosongni ha pushi mumbai pushi phaja a bosongni jati bubagra podit kishor manik kote burma Twiprasarok dofano thangsa khanini bagai shakni thei shakni kolom tei shakni langma bedokja dofano thangsa khanini bagai khorang shokro mui chirikja phia baksa mokol tongwibo kanaroni bagai khunju tongwibo nathanoni bagai ata tongmu tabo hawk laija baksa akol kri borong na jarei bubagra tei dofani mukhang dofani borom tabok yakung tolawo yaklap tolawo asugui macha jagnai yamphra angjak tabo bubagrani geta tripoleni postaro bubagrani mukhango yakung berawoi yakla berawoi bubagrano borom Rwya Wngmani mangpli social media wo beraja nukhuni borok se dofani borok se borom Rwya hanke bunin dofani borok bahike borom rwnai bunin dofani borok bahike kirinai bubagra khorang shokrom ka hanke bebak siring shrop thangbayo bubagrani shokroma khorang bai musa shokrom jaktoi bebakno siring shrop dofani bosarok dofani phano siniani mare tabuk nukjagoi tongkha social media wo jero hai khlai tongkha borokno nakarsanani bagi koikha Tripura mothani adong lemonde burma kisasok social media nukjak mane bubagrani je banner sakaro mai chamano amnate tam koinamo chuluk no ba je khai tongnai rokno Ambai, जों जतन नुगै दङ एक्चुअली आं नुखा ताई गोबांखौ बरं नुगजाक आमो बेलायखौ जाया गलायो आमते रक थाइमानि तामनि माके आबो सिनि बुबाग्रा सिनि जों जेनो जों सबसे बि समान दं सिनि हानि जे बुबाग्रानि मोखां दंगा पुस्तारो आमते हे पुस्तारो याकं रुवै একটা আশাকারো আসুক লাই আশাকারো মাইসা লাইयै আবো একটা এমন দৃশ্য খাইরে কাবো আবো जों কোন মত মানে না মতয়া Tahun lima kau sini bubagrani sini opmanya sini Twiprasarok sini Twiprasarok bosong nih babe kasih opmannya cuma tu belai selang masih tomung abis tomurok Wngna kok tomani ya kia bahas sosial media amti hai foto viral tomung mani belai ke saya tam lima ke amti foto sosial media viral mana obsesi Twiprasarok bosong sih binu ya bunyi bosong nih baru bunugo bunyi rajon baru bunungai baru nunggu tahu masuk mai bat sini koroksa sini hane sini bubagrani একটা মোখাং গানাং একটা পোস্টার সাকাসে বাসাও হাইংলাই তংলায়াবো বইनु কথা মানসমাই বাবো সিনি Twiprasarokni ngui bosini opman sini Tripura rajyo ngui bo opman tai sin Maharashtra to opman so ang request khayo amti tomro tai tang laidi belai tomung sitram tirok at least amti tomung bo sanro tai tang theng ar je khai tongnai ang bonor koyo bul ngui mano boromuni songoi ab bul na bus kang phai social media phai ba press ni basang phai khoma sanang theng abo ani kaisa request tongnai dofa kissing dofa chopra laima dofa wa hamjama kre dofa ni bisingo puitu kebel nujagi tongkha kusung romui bubagra bai ha pusijak Tripura hani laibuma kusung romja o kusung laibuma no yakung tolawo belai tongman nujak tongkha tabo abo hai borok rone jare dofa thansa Wngmaya Twiprasarok dofa klugjak hne salai tongkha nujak sujak khanangjak lukuro